madame. Azul a Mayas. Wellah ar as-tiniḍ terrigliḍ am ssaɛa. Akken kan kfiɣ aheggi n ṭṭabla tusiḍ-d. Usiɣ-d mala nekkini wwiɣ-d imekli-inu yid-i. Amek daɣen tewwiḍ-d imekli yid-k? I wannect-agi akk anwa ara t-iččen? D nekkini neɣ ad t-ḍeggreɣ? D la faute-im, d kemm i d-yennan ur d-ttaseḍ ara, ad teffɣeḍ akked temdakelt-im, ur yi-ttraǧu ara, ur ttkel ara fell-i. Imi beṣṣeḥ a Mayas wagi nniɣ-ak-t-id iḍelli, mačči ass-a. Ad taf ara ssebba di leɛnaya-k, ini-d kan ur bɣiɣ ad ččeɣ cuflur d aya. Sebḥan Allah, ḥemmleɣ cuflur, dɣa surtout ma yella d kemm i t-id-isewwen. Safi tḥemmleḍ-t a Mayas? Ma. Axi ečč-it. C'est la plus grande avancée en physique moderne depuis la fission nucléaire. Un métal rare, de nature moléculaire instable. A Mayas-iw, ini-yi-d di leɛnaya-k acu i d-tewwiḍ d cadeau d'anniversaire i tikkelt-a. C'est une surprise. Ah, leɛnaya-k ini-yi-d. Icaḍ wul-iw ad iẓer. Madame, c'est plus une surprise. Maɛlic. Win iṣebbren iɣellet. Aya, maɛlic. Efk-iyi-d xersum un indice. Ah, s'il te plaît. Où est Optimus Prime ? Un indice. Ah. Après tout ce que nous avons fait. Twalaḍ ṭumubil i yeggarin lina zdat tewwurt? Ṭumubil? Je crains que nous soyons. Tamelḥant-nni. Ih, walaɣ-tt, ur teqqar ara. Bien sûr. Uɣeɣ-am-d yiwen utriku d azegzaw am tinna. Ce n'est pas une guerre. Azul a Dami. Azul. Mazal-ikem zdat n l'ordinateur. Wellah ma yelha-yam. Wellah ara tkemmleḍ akka, wellah ara twexxdeḍ allen-im. Aql-i nniɣ-am-t-id ihi. Ahat ur mazal ara aṭas. Ad kemmleɣ kan la recherche akka ad kkreɣ. Bon, nekk ad kkreɣ ad ffɣeɣ. Si ma tekfuḍ la recherche-agi-inem neɣ acu ka txeddmeḍ, ad rnuɣ ad profiteɣ ad d-aɣeɣ une glace. Si tigad-nni tḥemmleḍ. Tebɣiḍ ad tedduḍ? Une glace? Ad dduɣ, ah. Ɣur-k ay teǧǧeḍ, yaxi. Dqiqa, rǧu tura akka. Voilà. Kelxeɣ-kem a leɛmer. Tugiḍ akk ad tekfuḍ. D nnuba-w. Kaywa ad ikcem. Eh oui. Xedmeɣ-as lkud ay aɛziz-iw. Ansa akken i d-zedmeɣ, i d-squcḍeɣ. Elle a dit oui, elle a dit non, elle a dit oui à son mari. Elle a dit oui, elle a dit non, elle a dit oui à son mari. Elle a dit oui, elle a dit non, elle a dit oui à la mairie. Elle a dit oui, elle a dit non, elle a dit oui à son mari. Elle a dit oui, elle a dit non, elle a dit oui à la mairie. Tenna-yas mon amour. Si.